O te manatu o leo o whaafonga Samoa a mai se foi le nei Palemene mamalu. Ile mta upu e fola sia manino. Ia, e leo le taritununga la ufionga. O te tāpā le fsoswani a le a fionga foi le whailau tusi o le fono whaifu la fono lau sunga ile. Iti me, mo se fsoswani e tau awatuai ia se tali tustusia a wafo le tusi sa o tau limaina le aso ana nafi. E whaftai e lau o fionga mo le tusi o whamanino ai ala umo le tula fono. Mo le sila fia e le mamalu foi o le fono uso a mese Palemene a ale whafonga tāpua i Samoa. O le nā o tali manino atu i lau o fionga e tusa ai ma le tusi na o tau limaina. Ma o te tau tino ai i ala le tula fono sa whapena o na e au mai le tusi ma e mole tuela o nganga whaaftai i la ufionga i le vaenga mai e le taritununga o ala le tula fono o ala i o le amitonu ma e taritonu foi o le taun unga leo le neim taupu ma lo o nganga whaaloalo. Manatu foi lau fionga e tala sangaina se Avanoa o lo nei foi Sui Faipule ia langa whaingata o lea whaavailolo le mamalu le Palemene whaafonga tāpua i Samoa a maise so itūmālō pele Vaisigano numero 2 se whai ai se tala pupu ia tau na moli ai se upu whaamanusina a wale tapua inga o lo itūmālō. Te talo atu lea malengang whaaloalo i lau ufionga, i le whafonga le mota. O te manatu o lea ua whaavao tutu i le mota. O le mota e mai tau ai leo whaalele upu, ai mai se foi lau mai tau laulu. O le mota sā o Samoa e vevete ai upu, e tala ai le fili whaatulatoa. A le mota e tala whauto i foi leu penga tau taiae, ai mai se tau taito tofi pe ona iai o tau fionga sui mamalu le Palemene. E le taritonunga e le tau toi fola le fala a wa lewa ta oto ai tupe o tau le fonga. E le toi tau tala foi le siapo lau tele o Samoa a wa ua mae o na mamanu whatite tu la toa maponao a mai se le fale o polo tofinga. Ta oto la e le whale o Pālota La'ititi o Samoa wālo lātou whaivatausi lea. Ai au ao na whapena o na si i le viinga ma le whaftai le tua. E velo foi le tia ma walunga, o le tia e mātau tia pe o le tala, na whai le tia o tia talanga wā le tua pule tisele. O le tua pule whasoifua leo mafua e o na sopa utu. Ia ma sopa langi lo toi soifua. A mai se lo mātou wola le nei fo i la sanga o le tausanga fau. Ia, le pa iai o Samoa, le Palemene mamalu, e ala whaafonga tāpua i o sio itūmālō Vaisigano lua. E tusa ai, ma nei fo i la sanga ua tātou la sia, ona lo tau fina ngalo momoli ma le tau whasa. Pe ona fonoa ai fau papa. Whapena ai ona tatala ai le tofa ma le whautautanga i whanua li. Lea ua whatino i le so. Ua moli mau foi. Mamalu o le atunu i upenga ta whailangi. I le aso foi ua tuanai. Sa whapena ai ona whatino le tofa a inga msataua. Ia e tainane foi le mamalu i alupit whanua ma ufangalilo. Tangaloa tainane to le foa le mapu. Mani noa maumua utu ma whaitau ma le nofoa i tua inga e whangasa. A se whautanga mamoli foi. Al whetalainga tūtasi. O le ua whaalanu ma avea lau to whaale alunga ma le whaale whao taua. O a uoso tau au auna. O a uoso tau tāma whanau no tau tusi lima iai ma tangaloa tusi iai. E whai ma vae ma lima. A se leo e momoli tutono le fono uso Samoa.
a lea ua o toi uia alo le atu ma mailo tau tofa i le suia leo le alavaa e folau ailo tatu sa ma o te usitai ia te utou lo itūmālō pele lo itūmālō pele o lo ai tau malai lo tatu malai fau papa ma fanuali ainga masatau ainga tupu ainga nofo ainga papa ainga sata faifa al mamalu ia te oela o mamala satau ai le paia le tatu no i pai ai tau mai i le siu papa i mauta ma farevao matua le tu i fau papa o le nei aso o le au atou molimau o le afatino ala le tulafono ao ala le tulafono o ala leo la mio tonu ma tau foi lea i le tua pulipuli tsele tapu ai maia whawhetai tele whawhetai le tō whasa whawhetai le whautanga a tapa au ai ale moe whawhale upolu o te ustai i lo itūmālō pele i la o tau whātō whālainga whawhetai le ula sa tau tō te ulai whawhetai le pale o tau whapaleina ia whawhetai le titi o titi ai alo itūmālō pele o lo tau finangalo leo o whaia ma lo le tapuai ma lo le whātotoa ia mamalue le Palemene lau fionga le fungfetalai ia batu foi le fio le fionga le Palemia o Sui Faipule a fionga minista langolango ia ia foi le tuvai le fio ato le taitai le tuangai sui taitai ia masui mamalu foi o le tuvai a fio foi le fionga le Sāmoa Capital Radio sa se tolu fionga le tinganga falumavanga ia ana yo uso pele nei lau to fa longo pa io sa Samoa e o io le lo nofoa le talainga ia mau io atua le o fawono ia ile tali tonunga ia fai o ese fa le tonu a se lape foi o lo fa tauva ia la foane nu le aina ia talo atu ia fai malu pe o tatu faiva tato fatu tua ile tua wa o ia sa o le fasinoanga moni mo tatou talo tu foi lo itūmālō a o ia se ma se fa le tonu lo to atali ia tau na fatino lo to finangalo se tuangalu o le nei fa moe e pe ona o ai ala tu la fono ona tato walo lea fatino lo to finangalo a inga masatau o lo ustai lea i le tulafono o lo ustai lea i le amiotonu o lo ustai lea i le silafanga mamana le atua ia le mamalue o le fonousu ia watu fo i le whafonga tapua i Samoa ia ea le o whingaluenga pa ia le malo ulo mtanga luenga ia maise fo i le o whingaluenga malo le fonousu ia o lau whaasisilanga atu lau whaasisilatu lea ma lo nganga fa la lo fionga fa fetalai to manule tua le nei aso fa manuia le tua ya Samoa u poto a mai Samoa lo tapuai ya ile anga le tua le fionga walta o veino o tute ile fa tinoina ele fa ingofie o fono uso Samoa fa manuia foi le tua le fionga Palemene ma le tu vai fionga le taitai ma le tu vai mai se le fionga le Sāmoa Capital anga leile tua se talana fa o atu malenganga tumul fa lalo